Ini kita kasih bumbu lagi bang. Kasih bumbu ya. Biar tambah sedap ya. Enak. Nah, aku mati kali. Jangan asal oleh ini tapi. Warna hidup itu. Hidup ya. Kuyung daw. Kuyung bud. Abang melakang kamera sini kapan no? Bumbu masih ada. Masih ada. Nyom. Awang ngintip. Mantap. Awang ngintip. Woi, jaga. Luar kekere gitu tinggi. Panas. Nyom. Pandu muat tumpilan niatnya. Mak kuainya gitu. Awang menal sendok. Ai. Baru menendak kali yang besar ini. Belum masak. Ini yang vitamin nih, vitamin dulu. Mana hari ini kita bang? Hari ini kita mau sayur nangka teman-teman. Sayur nangka ya? Hutan. Di hutan. Ya, sayur nangka. Kita mau ngambil nangkanya itu. Ini ya? Tadi udah minta sama petani sini. Kita akan eksekusi ke sana nanti. Sana, pemandangan. Di atas gunung sana bang? Ya, di atas itu. Jangan abang, tinggian. Ada bang, aku naik kuda. Ya banyak teman-teman. Banyak buahnya bang ya? Ini banyak buahnya bang. Kita panen semua bang? Kita ambil sedikit. Sedikit aja. Buat kita makan bertiga ya. Oh bertiga? Siap. Kalau semua nggak boleh bang? Jangan bang, nanti semua hitungannya udah beda bang. Oh udah beda ya. Kalau dikit gratis? Ya bang. Oh ada bang, di bawah-bawah ada juga bang. Ada? Oh mantap ini ya. Mantap ini nangka. Bisa sembunyi kayak gini bang? Belum matang itu bang. Loh. Ayo bang, kameranya besar ya. Bang, kita panjat dulu ya. Oke siap. Hati-hati bang, lagi banyak angin bang. Nanti buka iki tapi ya. Woi. Bukan tidak takutnya bang. Oke. Ayo. Oke bang, kita ngambil panen dulu ya bang. Bang masak. Mas bang, ini yang besar bang. Bisa bang. Ya bang. Harus bang, hati-hati bang. Ini ya. Besar panen kita hari ini bang. Besar bang. Ini satu bang. Ini kita akan masak nanti bang. Kita makan bersama. Sama tim-tim dari Jejak Hutan Sumatera ya. Kita akan kelola dulu air, oke? Oke. 20 menit lah. Besar ya bang. Besar ini bang, tapi sayang udah busuk. Busuk ya? Ya, jatuh sendiri tadi. Oh nggak bisa kita makan bang. Nggak bisa bang. Ayo Nah, kita biar babi aja yang makan. Ya. Lanjut. Kita makan yang ini aja bang. Mana pisau deh? Ada di aku. Mana? Lanjut. Lanjut mengolah nangka menjadi makanan sederhana.
Oh, ada kebun sayur juga sini, Bang. Ya, itu ada kebun sayur petani tuh. Di mana itu? Di kebun sayur petani itu bang. Tahu kan bang? Oh, di situ ya. Ya ada kebun sayur petani. Oke kita Oh, lanjut. kebunnya ya. Yuk. Lengkap banget. Nah, lanjut. Jadi tahu loh. Tahu kan? Ini guys. Panci udah di dalam, garam, rasa, minyak udah ada semua. Oke lanjut. Lanjut. Kita cari. Saya belum mati kan udah ya. Ini lagi apa, Bang? Ini lagi ngambil serai bang, buat bumbunya. Bumbunya ya. Ya. Oh, makin mantap masakan kita. Serai. Ingat, kalau nggak ketahuan. Kalau nggak ketahuan nggak ada yang marah bang. Kalau ketahuan siap-siap. Nggak tangkap. Oke kita ngambil secukupnya aja. Ya bang, Oh, ya. jangan serakah lah. Nggak kebanyakan, Bang. Oke 2 jadi cukup. Kita Lanjut. tetap melestarikannya di hutan, Bang ya. Yo. Supaya yang lain bisa ambil. Ini mau ngapain, Bang? Mau bersihin nangkanya, Bang. Oh, gimana caranya itu? Ini ada tekniknya bang. Ini kan getah semua ini. Ini getah semua bang. Kita aja resikonya. Duh. Oh, getahnya Ini tebal kenapa itu, Bang. di air gini bang? Ya. Biar getahnya nggak kena orang. Oh, gitu, Bang ya. Ya. Kalau kena burung nggak apa-apa. Jadi pulut dia. Oh, bisa jadi pulut juga, Bang. Bisa jadi pulut ini bang. Belah 2 ini ya bang. Dua-dua. Ini agak banyak gini. Terus kapan tayo itu? Oh, Kalau ini mata digis bae, lembut setu. Dia nggak makan angke. Lem lah. Lem. Dia aku belum makan angke. Nah, teman-teman, bagi yang di kota yang suka makan buah nangka, cara mukanya ya kayak gini. Ini sering ada di rumah makan Padang kawan. Bukan Padang. Iya. Kalau di rumah masing-masing susah sekarang. Ini udah tergolong Buah langka. buah langka lah. Kalau di kota kan, kalau di tempat kita masih banyak. Buah nangka, Bang. Buah nangka. Ini ada nyanyinya ini, nyanyi kan Bud? Hah? Nyanyi kan buah nangka nih. Aduh, Bang, udah lupa, Bang. Oh lupa. Tinggalkan nangka. Diam deh. Izinkan kami makan nangka. Kehidupan sehari-hari di hutan Sumatera. Kalau mau makan masuk hutan dulu ya. Masih alami semua, Bang ya. Bersyukur kami masih hidup di pedesaan Bang. Semua bisa diolah. Kalau kayak gini yang lagi merantau ini jadi rindu pulang kampung, Bang. Ya buat yang lagi merantau kan. Cukup lihat di hutan Sumatera semua ada. Dari jualan, jelajah hutan, makan aneh. Kalau ada yang lagi mudik boleh datang, Bang. Boleh Bang, kita bisa menampung. Misalkan bawa peralatan sendiri. Selesai belum, Bang? Hampir selesai Bang. Hampir selesai. Bungkusnya kita pakai yang alami, Bang ya, memanfaatkan yang ada. Oh ya, siap, Bang. Kan jangan sembarang pakai daun ya. Takutnya gatal. Takutnya gatal. Biasanya itu kalau daun yang gatal itu ciri-cirinya utama itu ada bulu-bulunya. Daun jelatang. Iya. Nah, contohnya daun jelatang. Daun ini, daun jati. Dia banyak. Supaya tidak
terkena jebak, ikuti terus jejak hutan Sumatera supaya kita tahu yang mana daun yang bisa dimanfaatkan dan yang gatal. Dan yang gatal ya Bang ya. Ya. Ya teman-teman, itulah info dari kami tadi. Nah, ikutin terus ya petualangan kami. Wah banyak ya Bang ya. Banyak, sampai tumpe-tumpe nih. Ini kalau orang Sunda bisa dirujak ini Bang. Bisa dirujak. Kemarin kan saya pernah ke Sunda. Segini bisa berujak katanya. Kadang yang masih apa kecil sekali itu. Enggak ini enggak getahan semua Bang. Kan udah dicuci Bang. Oh. Pengalaman hidup tempat orang udah ini Bang. Katanya di sini banyak duyungnya Bang. Duyung udah hilang Bang. Oh duyungnya udah hilang ya. Karena udah banyak kebun sawit kan. Oh Takut iya ya. ya. Udah pindah semua ya duyungnya ya. Yang ada duyung lah. Nangka mentah. Iya Bang. Iya. Emang bisa Bang? Keras Bang. Keras. Lumayan lah. Waktu kita lanjut Bang. Ya siap Bang. Lanjut ya Bang. Kita tinggalin dulu. Kemana lagi nih Bang? Ke lokasi. Ke lokasi. Ini ya Bang, lagi ngapain nih? Ambil daun kunyit untuk Mantap, penyedapnya ini. Oh, daun kunyit. Kunyit ya. Biar dia wangi ya enggak Bang? Iya. Iya. Cuci dah ya. Siap. Hati aja gitu tuh. Hati. Oh, hutannya masih alami banget Bang ya. Iya Bang. Ini masih rimbun. Si rimbun. Iya. Harus berhati-hati nih. Bang Hen, enggak cari rebung. Enggak cari rebung. Semak belukar. Duri semua ini. Oke. Di situ udah dibuka petani. Oh, udah dibuka Bang ya. Ya buat tanam sayur. Kita akan menuju ke situ. Kemana kita Bang? Dalam. Ke sana. Hutannya masih alami Bang ya, enggak berpenghuni nih. Kondisikan kamera kita. Ada Bang, sesekali orang lewat kan. Masa sini kalau Di sini Bang. kamera kita. Kita matikan yang itu. Di sini tuh mana nih? Bang, Nah, Bang, udah sampai Bang. Dekat dengan sumber air. ke sumber air ya. Iya, sumber air Sudeka. Itu Bang, sumber airnya Bang. Oh, di bawah sana Bang ya. Iya, di bawah sana. Itu ada goa di sana nanti. Ada Iya. gua. Tapi Kayaknya kata orang sini nggak boleh divideoin. agak seram Bang ya. Iya, agak seram. Nah, bagi yang pengen tahu, like, share, and subscribe. Nanti kita akan coba masuk situ. Kalau setuju komen di kolom komentar ya. Setuju kita masuk ke Bagi yang dalam. setuju. Burung masih banyak Bang. Masih banyak ya. Tapi Burungnya nggak ke record di HP kita, HP cadul. Ya, ada malum Bang. Alat masih seadanya ini. Jadi Seadanya. tolong bantu ya Bang ya. bantu subscribe ya. Ya, Ya Bang, ikutin terus. biar lebih bagus lagi kontennya. Mana ya Boy? Biar Ini lagi nyalain api Bang.
Lagi nyalain apa? Kita mau makan. Kayak anak pramuka ya? Bukan, ini bertahan hidup di alam bang. Iya iya. Jangan samakan aku dan dia. Karena kami beda Asik. satu jalur bang. Benar-benar itu bang. Pak Bos lagi ngapain itu? Masukin ranting. Ini anak pramuka dia bang. Oh, mantan anak pramuka teman-teman. Tolong mana yang badai ini nih? Ada langsung. Nanti kau seng kuda sayur. Mana mutung itu habis we. Masak di alam liar ini teman-teman. Apa aja itu bang bahan-bahannya bang? Bahannya ada minyak bang. Kita mengandali minyak aja bang. Boleh lihat kami? Mengandali minyak aja bang. Minyak. Nah teman-teman ini alat-alatnya sederhana semua ini. Beku ya. Oh, saking dinginnya jadi beku minyaknya. Jadi beku minyaknya. Yuk. Awas bang, hati-hati bang. Bisa aja. Buat ngaduknya juga ini Dari kayu ya. dari kayu. Persiapan buat hidup di hutan ini pengalamannya udah cukup ini. Kayaknya Bang Hen sama Pak Bos ini. Kita kasih airnya dikit ya bang. Ini yang dana ini. Yang mempersiapkan dana ini Pak Bos ini. Nah, Remote. Terus Dirigen sekarang lagi. Kita ini cuman lihat ya teman-teman. ini kita Alamnya ini masih rimbun semua ini. Masih semak belukar semua ini. Nah, yang di bawah sana itu goa itu. ini teknik bertahan hidup juga bang. Kita manfaatin nangka yang ada di kebun petani, kita ambil, kita bawa ke hutan, makan. Jadi jangan Weh. takut masuk hutan bang ya. Siap, siap, siap. Cabut deh ini. Weh, udah wangi itu bang, baunya bang. Kita ada bawang sedikit aja bang. Kasih bawang sedikit ya. Tapi sedikit daya aja ini. Masih ada. Loh. Itu pakai kayu juga. Ah, Yang udah masuk tuh. masukkan. Ya. Kita masukkan bang ya. Kita masuk. Iya ya, masukkan bang. Airnya udah mendidih. Masak nangka dengan alat seadanya dan bahan-bahan seadanya ini. Masakku udah jadi ya. Yang penting bisa kenyang. Kita bertahan hidup aja bang. Kalau udah keluar dari hutan kan kita bisa manfaat yang lain bang. Tambah airnya bang. Ini ada usaha bang. Banyak yang ngikup ya, banyak gaji nih. Ada terendam. Selesai. 40 detik. Ini kita kasih bumbu lagi bang. Kasih bumbu ya. Biar tambah sedap ya. Enak. Nah, Oke teman-teman. Kayaknya itu udah masak itu. ini tuh. Kita makan dulu. Terus kita lanjut lagi perjalanan. Untuk mencari yang lain. Untuk mencari Makanan yang lain. yang lain yang bisa dimakan. Oke kawan. Oke, siap. Kita lanjut dulu.
Kita mukbang dulu. Mukbang. Ala Jepang. Apa dia liar? Jepang liar. Susah bang. Kameramen mau gabung? Siap. Kameramen Siap. juga mau. Mantap bang. Tak bang. Oh manting bang. Ribet amat nih makan sumpit bang. Udah bang, sikat aja langsung pakai tangan bang. Mantap. Ini cara bertahan hidup di hutan ya kawan. Berapa? 2 menit. Apa mati kan? Lagi ya. Lagi? Lagi? Siapa? Hah? Mulan abis. Nah. Memang ini pandu becungkil ini dia dapat. Ambil yang bawah ya. Kalau yang bawah yang masak nih ande. Nanti warnanya beda. Nah kau. Nunggu nyala guys, jelas Congkil susah. Tumban boleh. 5 menit. Berapa? Banyak dimakan ya, Be. Tapi jangan lebay gitu ya. Apa tambah gitu? Bang, coba bang, tolong bang, deketin bang. Biar teman-teman kita bisa lihat bang. Deket-deket sini bang. Ayo bang. Nah teman-teman, kayak gitu jadinya ya. Sederhana, tapi enak. Ini sumpit darurat bang. Sumpit darurat. Woi, mantap. Oh. Warna enggak, Bos? Warna enggak? Oleh ini baik lek nih. Aku mati kali. Jangan asal oleh ini tapi. Warna hidup gitu. Hidup ya? Kuyung đâu? Kuyung Bos. Abang melakukan kamera sini kapan no? Bumbu masih ada. Masih ada. Nyom. Awang ngintip. Mantap. Awang ngintip. Woi, beda kan? Gue kere gitu tinggi. Laniat. Panas. Nyom. Pandu muat sumpit laniatnya. Mak kuainya gitu. Awam menal sendok. Ay. Baru menendak kali yang besar ini. Belum masak. Ini yang vitamin nih, vitamin dulu. Oh ya Allah. Harus itu.
Dengar teman-teman, suara air gemericik. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bumi? Copyright gak ya? Lagi. Campur kerupuk. Kamu mati kan, Om? Hah? Belum. Mak nggak main masak oh ya? Jam lah dikit luar ini. Nah, lemak lah. Gak apa ya. Kuyung di situ. Nom. Hah? Apa ya? Ini dosa. Ada jalan. Ya? Ada jalan lagi. Hidup jangan dibuat susah, Bang Hen. Tangan udah dikasih 2. Woi, cucul kuah. Mantap. Memang lagi dia tuh kenyang ini. Dom. Lemak gak kejal-kejal yo. Itulah sebenarnya. Dia nggak matang yo. Ah, susah boleh sumpit ini. Terus, ayo banyak. Gua mau ngomong gua. Nah, baiklah teman-teman. Tunggu kelanjutannya nanti. Oke kawan udah finish. Ini udah habis. Kita mau lanjut cari yang lain, oke? Sampai jumpa, sampai bertemu di konten selanjutnya. Ini mau di HP-nya mau kita padamin dulu bang, kita mau cari lokasi lain kan? Tempatnya juga harus kita bersihin supaya bersih, nggak ada kotoran. Ya bang, kita lanjut. Selamat menikmatin video yang ini. Semoga terhibur, oke? Bye.